Yes, Senior Wow aallarteqqippoq. Soorlumi saniguallalaarsimasuuk kingullerminngaanniit. Naa. Ilissi immaqa ila. Uanga misigisimavunga sanigorsimallunga. Ila. Uanga tassa arpattaqattaarlungalu. Tuaannaavippoq. Qujanarmi ilissipajuit. Assut. Ullumikkut eqqartugassarput, allakkajaalaarpoq. Qimattarneq. Hej. Soorlu qanoq aappariittut? Soorlu angutaateqarsimagaanni, arnaateqarsimagaanni. Okay. Qimanneq. Pissusialu ila inuusuttuarpassuit aappaqalerlaat tamakku ila qimattarput, tamatta aqqusaartarparput. Ja. Suu. Uanga eqqaamaqqissaarpara qimasseqqaarnera, aali uanga qimassillunga ajorsuarama allamik nassaarlugit 14-ikoqarlunga nukappiaqqami nuukkama toqqaannaq. Taava ajorsuarami taanna qimataasunngua ajugaarmat ajorlunga. Taava qanorli qimataalluni. Qimataalluni ajorpoq taama inuusutsialuni. Nalunngilara. Tassa, ja, Nallinnakasik taanna inuusuttunnguaq nukappiaraq sumut sussuteqanngitsoq qimataasimasukassak. Misiginneqatigeqaara taama nammineerlunga misigisaqarnikuugama. Nå. Kakkisarfimmi aallassaat? Naamik, ajunngilaq. Okay. Ja. Ja, ingammik immaqa taanna misigissutsit qaffakaasut hormonit silarsuaq alliinersimasumut ikaarsaariartornermi, taava immaqa atuarnermi malinnaasaaqqaarneq tamaasa ataatsikkut taavalu saniatigut nukappiaqqat niviarsiaqqallu immaqa annersitsilaartarneri eqqaamarsuarpara annernaarnikuungaarmat. Tassani una eqqaamasassaagami allatulli qaangigassaapput. Ja. Oqaaseq qimanneq. Aamma ilaa tassa tupannartuinnarlugu oqaatigineqarani qimapput, qimappugut, qimattoqarpoq. Ilaa aamma allatut aamma oqaatiginiarneqarsinnaagaluarpoq ilaa avissaarput, imaanngitsoq kammagiit qimattut, imaa kammagiinnarniarlutik aalajangerpaat. Soorunami qimapput. Kisianni soorlu ilaa immikkoorniarlutik aalajangerput. Oqariaravit, qimakkaluarlutit kammagiinnarniarpugut. Taanna eqqartulaassavarput erniinnannguaq. Naatikullama takutitsilaariarluta. Ila. Okay. Pissanganarsuaq massakkut takusassarput. Naluara eqqaamanerissi Gitte, Nadia. Gitte og Lasse og Nadia. Taakkua. Isumaqarlunga Gittemik taasarasi ilissi. Gitte, Lasse, Gitte, Nadialu. Lasse, Nadialu. Aappi. Taakkua kingullermik ila. Lasse allagarseriasaarpoq. Arnaatikkua naartusoq. Wow. Taava taanna ilaannaalluni. Massakkut. Oqaatigerusuppisi? Naa, isumaqarpunga immaqa isiginnaartut takussagaat, ha? Ila. Nanginnera. Ila. The continue. Ila. Ilaartigu. Taava. Ja. Qassivisoruloortumik timmisartorpugut. Kisianni nuanneruloorpoq first classimiikkatta tassami ila katinnikooriaratta immitsinnut iluatitsilaarluta. Qaa, Polo Price. Qanippa? Nuann. Taanna takorloortuaannarnikuusarput taanna Maldiverimiikkatta. Taava qeqartaannaagami nammineq ineraqarluta qanorluunniit iluarsinnaalluta sulaarlutalu immamut. Ja. Soorlu iterniittaa. Ilumoortumik. Soorlu eqeersaataarsuarluni taava palersarujuutaa naluttarluta. Suliuna feriartugut tassa honeymooneqqammerluni, aa, honeymooneqqammerluni. Suliuna feriartugut katikkatta tunissutissiaq Katuami tunniukkiartori. Gavekortimik tunisinnikuugatta. Taava oorinngorlugu tigusinnaanartoq aperiniarpoq. Katuamukarujoortumik. Så. Ingaas katippunga. Ila eqqumaga. Kia ilimaat. Tassannga. Ja. Ullut 14-ersuit peqanngilagut. Immaqa misigisaqarnikuugatta allaanngilaq sivisunerusumik peqanngissimallunga. Uanga naamik imakku pilersaaruteqanngilanga nuliannguara sumi pinerpoq cafeeqateqaramigooq, assut sumiinnerpoq. Massakkut qanoq islaasilu? Tassa aatsaannguaq ippassaanikut tikittugut, suli tassa feriarpugut. Ja, ullut marluk qaangiuppata uanga sulileqqissaaq. Suli bryllupsrejse, honeymoon periodemiippugut. Qatsingilissi. Suu, suu. Naluara tassa asukiaq. Tassa meerartaassagutta taava peqqutaavoq soorlu. Eqqartulaarparput soorunami angalanitsinni kisianni tassa. Illu allinngikkutsigu tunisariaqassavarput. Kisianni taama. Kisianni tamakku aasiit tassa takkukkumaarput, nalunarumaanngilaq. Ila. Taamaappoq. Tusaqqissaaq kammalaat imaat Katuamukalaarlunga ila qujanarujussuaq ulluni qaninnerni takujumaarpugut aasiit. Aap, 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 bye. Sooruna. Isilerpoq. Nammineq meeraq. Isilerpoq. Qangami qimattat. Aperissaaq. Qanoq utoqqaatiginersoq, qanoq utoqqaatiginersoq paasigaanni. Aperilaariaq qanoq utoqqaatiginersoq. Qangami. Ajo. Qanga? Qaammatit pingasut qaangiummata. Ilaalusinnaa. Qaa, tuttaqartartit. Ilaa. Takujumaarpugut aasiit. Ilaa. Bye. Qaammatit pingasunni utoqqaassuseqarpoq. Taava laasipigissava? Laasi. Aperivit kina ataataanersoq? Ilami. Takuneerlutit, takuneerlutit. Kina ataataanersoq? Akitaasi. Rolig. Uangaanngilaq, aaversereerpunga. Naa. Ja, Gitte og Lasse. Sui. Qanoq ajoq? Ilumoortumik ajuut tassa 15 millibar. Kisianni suna ajussagami. Ila. Taamatut inissisimaneq, inissittoorneq. Kisiannimi paasivarput ataataanngitsoq. Ja. Kisiannimi ila qimattarneq eqqartoratsigu ajunngilaq, pissusissimasoq eqqartulaassallugu. Nå, immaqa aappakuulluni taanna ajussaaq. Ja. Qanoq, nalunngissimanerlunilu aamma katinnikuusut pilluartut. Ilima Kalaallit Nunaat taama katigisaq tassami. Ila. Una aatsaat eqqartugarput, qimanniaraanni amerlasooqartarpoq ingammik soorlu Facebookimi. Kammagiivinniarluta aalajangerpugut suli kammagiippugut. Ilumoorpat, taamaattarpat. Uanga ataaseqqissaaq eqqaamavara nassuernikuuvoq nalunngisannguara. Taamatut nammineq allakkami uffa sequmiivilluni sequmeqqalluni akueruminaatsissuarlugu. Ima oqarsimalluni. Isumaqatigiitta, uffa nammineq qimataalluni, isumaqatigiitta oqassalluta, aalajangeqatigiilluta, uffa namminikkulu qimataalluni. Taava Facebookimi ilaami ilaanni kusassaataalaartarami. Taamatut allalluni uffa misigissutsini allarujussuarmiittut. Kisianni aamma ilumoorami una inuit allat sussagamikku qanoq ajortiginera. Uanga ajorinngilara aamma taama allakkaluaraanni. Tassami una taanna pigiga, una pinngilara soorlu Facebookimi allanut. Kisianni soorlu Kammagiinneq. Kammagiissinnaapput qimareeraluarluni. Ja, nalunngisaqarpunga kammagiissuartut qimareeraluarlutik. Ataat. Taamaattoqarsinnaavoq, una pingaarnerpaavoq taakkua aappariit imaluunniit aappariissimasut iluminni qanoq aaqqitaqarnerat. Uagut susassarinngilarput Facebookikkut ersippat, ersinngippat, susassarinngilarput. Iluminni aaqqissimagunikkut ajunngilaq qimappugut, allaqqassanngilaq aappaqarnersunga, aappaqannginnersunga, imaluunniit allassavarput tamatta ataatsikkut sinkiliuvugut, imaluunniit kompliceret for susassarinngilarput. Iluminni tamanna aaqqitassarivaat, uagut susassarinngilarput. Allat eqqartunngilarput. Kisianni soorlu ilumoorpat taamaattoqarsinnaavoq illit misigereerpiuk aappakut kammagalugu? Ja. Taamaasinnaavat? Ja. Okay. Aamma uanga. Nammineerlunga misiginikuuara. Kisianni immaqa amerlanerit. Amerlanerit aappakukkasallu. Tassami ila imaanngilaq apparinikuugakku, apparikkunnarnikuugattalu inuunit sinnera qiviaqqinngisaannassasugut, haluaqqingisaannassasugut. Piffissaqarnikuuvoq soorunami ila immaqa ungasillilaarluni, tusanngilaarluni. Taava piffissaq qaangiuttarpoq isumakkeerfiginninneq inoqammut imminullu. Taava tassa. Aap. Soorunami killeqartorujussuaq, kammagigaluarluta ila nalunagu apparinikuulluni. Eqqumiilaartarpoq kisianni tassa avaqqunneqarsinnaanngilaq. Misissuttut taamaappoq inuppalaarneruvoq. Hej. Hej. Naa. Taamaappoq illit arlaannik inuusuttuaraq arlaalluni isiginnaartoq. Aappaqaqqaarsimaguit arlaalluni taamatut qimataallutit. Kammagiissinnaarput. Ila. Aap. Kaajallaasa, Sikkamut kaajallaaqateqarnikuuvoq. Qaa, aat, takuaatigut. Kaajallaaqatissarsiortuugaanni. Qaa, kinannguartoruna. Qaa, nassaarlangatoq. Ila. Taava. Ingammik kina. Aperisuugaanni. Hello. What? Hi. Hi. Kaajallaaqatiginniannga. Sumut? Arlaanni. Okay. Ja, ja. Taali. Goddag. Illit ila. Goddag. Ima. Tiana. Safety first. Aasarnerput imaaliulaarunarpoq. Tassa kisianni ajunngilaq. Upernangaatsialerpoq aatsaat aasaq takutissaaq. Qaammatit qaamataanni. Uanga taanna nalusartagara qaqugukkut aasanngortarpa? Tassa aasartarpoq aputaaruni, kiattaleruni. Massakkut ila upernariartorami putsertarluni suli qaqqat aputeqarput. Suli immaqa ilaatigut sikoqarpoq tatsini. Ja, ja, taamatut. Imatuunngitsoq soorlu Danmarkimi, tassa massakkut aasaq aallartippoq. Nå, nå, nå. Imaani apeqqutaasarpoq illit. Tassa nalugigaanni soorlu arlaatigut pappiaqqatigoortarpoq, nå, tassa massakkut aasalerpugut. Tassa kisianni silarput. Naalagaavoq. Allatut innginnami nammineq naalagaaq, nammineq aqqakkamiutaat. Taava illit isumaqarputit suli aasalinngitsoq. Suli upernaajuvoq taama oqarluaannarlugu. Aasassooq juulimi. Ja, kisianni aasaq naatsunnguamik ila nunatsinni ukialereertarpoq taava aggustip imaaliinnartoq. Tassa taannartaa. Saavaqarma ajunngilaq? Naa, tassa ajunngilaq. Inngianarnermi sila. Hej, Nuummi sila. Ajornarmi. Taamaappoq. Tassa saatsunngorpasikkaluarput nuissat. Seqineq. Ja. Tiggutingajaavilluni, siggulluni. Tai, tai. Imaattoq, meeraagillarama, kalaallit musikvideoi tassami immaqa suli akuttupput. Taava eqqaamasarakku oqangajallanga, nujaqarlutillu umeqarallaravit. Suu. Suu. Suli qapiinnartarpunga. Uffami takulaa. Aamma unngiaannartarpunga, umeqarsinnaaluarpunga piumagu. Imaak taavami nujaqarlutillu umeqartarallaravit. Suu, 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 suu. Suu. Stili taanna atuarallarama, massakkut stili taanna allaanerusarpoq. Nujaqanngissuseq. Iffaanngissuseq. Taava eqqaamavara pinnguartarfimmiukkuni sumi pinerpoq, immiussisusi, nipilersugaat ataaseq. Suu. Taamani 1992-miusoraara Qarsukkullu nipilersoriarluta Ilulissanut. Taava videoliortartumik ilaasoqaratta, nipilersortut videoliortartugami Aqqaluumi. Taava assiliivilisarpoq iluatsillugu erinnatsaq. Immiusseqqammeriarluta erinnat ilaatigut videoliariniarlugit. Taava eqqaamavara, Kangerlussuarmi nunnikkatta, Kangerlussuarmi taannaasorujuppara tassani. Uffami. Takutartuutinngikkukki. Kangerlussuup pinnguartarfiani taamani. Trommertorpoq imaat, trommertuusaarluni uanga erinarsortuusaarluta tassami videoa. Tassami suu. Taamani. Atulaartigu. Taanna musikvideomi eqqoriassagunarpara taannaasoq. Taanna nipilersugaq, illit taalliaralugulu erinniarivat. Suu. Kukkunngikkuma. Suu. Aana. Alianaalaassaagut. Una qatitunerulaarunarami, nassaara aana. Nutaajuneq immiussaq immaqa ila. Ja. Nutaajuneruaa? Suu. Illiuaa? Suu. Okay. Qatitunerulaartoq tassani. Ja. Immaqa aperorsimallutit, ha? Suu. Suu. Taamatut oqalulluta. Misigisimavunga ilerusullunga nunarsuaq manna najorusullugu. Misigisimavunga ilerusullunga nunarsuaq manna najorusullugu. Eqqissinarpoq manna najugaq. Toqqissisimanarluni. Eqqissinarpoq manna najugaq. Takkam taamatut qataassimasut. Ila, ha? Toqqissisimanarluni. Uanga taanna sooruna originalia peqanngitsoq? CD-ugami. Aa, tassa ila iTunesikkut tamakku ajornaqaaq ila pilernikuugami. Suu. Aa. Arlaatigut pilersaaruteqanngilasi taava qarsoq taanna nuuteeraq iTunesimi nuusillugu. Assut naluara nuusiorfiit qanoq isumaliorneri. Okay. Oqaatigisinnaannginnakku. Uanga nammineeraluaruma nunatsinni saqqummersitsiffeqassagaluarpoq taamatut. Makkua iTunesikkut allallu ila akilersinnaannginnami nunatsinni inukittunnguit. Aa, okay. Ilumoorputit ila. Taannaana immaqa taannaana iTunesi pisuusarunartoq kalaallisorparujuit ilaannginnerani. Ja. Tassami. Imminut akilersinnaanerussappat iTunesi nunatsinni kivallaalaarpoq. Taama. Aa. Aa, tassami iTunes akisoorujussuuvoq kisianni inukippallaarnera pissutigalugu. Så ilaatigut ila 25 øreqartarpoq. Erinarujorujussuaq. Taanna nunatsinni pisisut immaqa tallimaannaapput. Taava 25 øreeruni. Ila. Asuli sulilussinnartoqassagami. Aappi, ja. Qassinik ukioqarpit 92-imi? Aa, qassinik ukioqassaanga? Qassitigut. 68-imi inuusimaguma taava qassiussaanga. Hey. Ja, qummullaqqippallaarpasinngilanga tamakku. Qassitigut. Aa. Ja. Ma, ja. 22, 23. Torragersuarpara taanna aamma soorlu immaqa qanoq oqartarpat soorlu Michael Jackson ila taanna Heal the World og alt det der. Una aamma nalunngilara, kunstner erinarsortartut amerlasuut ilaa aamma atornikuuarsi. Tulluavikkami. Aa. Qassinik ukiortitaq erinniaralugu taalliariviuk? 18-inik ukioqarunarpunga 17-iunngikkunik. Eqqaamarpianngilara. Taamanikkut 1986-imiusoraara eqqissinerup ukioriamiuk. Taava tassunga tunngatillugu qanoq pineq pileriarneq taalliarivara erinniaralugu. Ataatsikkut inerlugu. Taava imatut paasillugu appikkakku naammassivara. Oo, processiunngilaq. Suu, sivikitsuararsuaq sanaajuvoq. Taava suliaavoq. Aa. Legendariskiulaarpoq, ja. Nalunngilara ilaa. Suu. Suu. 18-iniarneq ukioqarlutit, Grønlandsk imminut imaattorputit, markererputit. Aa. Suu, qiiammertippormi. Taava pineqajuinneq. Ai, siin torratussaaqqilaartigu. Aa. Pikkorissimassutit taamaninnaq ukioqarlutit. Oj. Aamma immaqa taamanikkut tassami sunnerneqarneq annikinnermik ilaa. Aa. Sorpassuarnik soqarnata, YouTube-eqarnata, internetteqarnata. Ilaa. Taakkuinnanngorneq ilaa atortoqarpoq. Suu. Aamma allaagami taanna. Taamaattumik maqaasilaartarpara ilaa immaqa guitarinnguaq kisiat tigullugu asivik erinnioriartorsinnaammat ilaa. Aa. Taama taamatut oqariaravit ilaa internetteqanngikkallarmat, immaqa massakkut misigissutsigut Facebookimi maalaarutigiinnartarpugut immaqa soorlu taamani nipilersorneq soorunami immaqa pikkoriffigaanni kisianni immaqa tassuunatsigut taava immaqa aniatinnissaat taamani ajornanngilaq. Suu, tassa taama. Aamma tassami immaqa immitsinnut pilersorneruneq taamanikkut annertunerujorujussuuvoq imminut aliikkusersorniarsarineq avataaninngaanniit tassami. Ilaa, matoqqanerugallarmat avataa. Suu, taama. Taavalu soorlu arlaannik paasiniaassagutta atuarneq. Sukujuit atuakkat assigiinngitsut paasiniaassutigisarlugit ingammik nipilersornikkut atortorissaartut eqqarsaatigalugit. Pisiarisarpagut keyboard, sound engineer, guitar player, tamakkorpassuarujussuit. Forstærkersuit. Atoqqisuut. Ila. Ja. Tamaat akeqarpoq soorunami. Tassa. Kisianni taavalu qaqutikkitsikittarlutik nunatsinnut. Ja soorunami bibliotekeqarpoq aamma taakku tassani atuariartortoqarsinnaasarpoq ila. Ja, ja. Massakkut mobilitigutsigu en, to, tre. Googlerutsigu. Einsteinitulli pikkoritsigilersinnaavagut. Suu. Tusarnaartitsisarneq, 92-imi, tusarnaartitseqqaaravit qangaava, eqqaamaviuk? Ja. 10., naa, niende klassiullunga atuarfimmi naggataata Qeqertarsuatsiaani Nuummi atuariartortussaalluta. Atuaqatikkalu taamani guitarertalernikuulluta. Nammineq erinnioriarluta inuulluaqqusivugut taamani atuaqatitsinnut taavalu ilinniartitsisunut. Taamani nuannersorujussuuvoq. Tassani isumaqarpunga iluamik scenemeeqqaarlunga. Yes. Taava una inuusuttunut aallakaatitassiagami sceneuarunik kaajallaasa. Naatsunnguamik arlaatigut inuusuttunut oqariartuuteqarsinnaavit? Ila, tassa inuusuttut massakkut pimoorussiniaritsi atuakkatigut, inuunikkut, sulinikkut, aningaasarsiornikkut, angalanikkut, taavalu aamma namminiussusersi pingaartillugu allat pissusaannut ilaarsiniarpallaarneq atunngikkaluarlugu namminiusoqarsinnaangaatsiarpoq. Ila kikkut tamarmik ataatsikkut tassungaannaq ingerlalerpata pikkunaatsuuvoq. Aamma allaalaartunik inunnik naapitsilaarluni allatut isumalinnik, allatut iliortunik nuannertartigisoq. Taamaattumik qanoq oqassaanga. Namminiusaritsi. Torrak. Tassa inuusuttut isiginnaartusi. Namminiusaritsigooq. Hansikkutut. Namminiusaritsi. Aa, tassa namminiusaritsi. Aa. Qujanarujussuaq aallaqatigisinnaagakkit. Ila. Takuliippugut. Ilumut taali. Suleqatit talertikkit. Ilaana. Bye. Ilaana. Qujanaq. Bye bye. Bye bye. Aa, nuann', alianaak. Ii, Kaajallaasip. Nuann'. Uanga erinagigivippara, nuannaartoqarsuarpara ingammik una nammineq taalliorluni erinniartarnera nipaalu. Nuannaaraak. Torrak. Uanga kingullermik aamma kaajallaaqatigiit nammineerluni erinniat taalliaannarpara. Oqaatigilaassaaq una raatiukkut aqaguani sammisarput oqallisigisarput sammisaraluartut kisianni aqagu ila freeratta. Ila. Ja, aqagumi tassa Kristi himmelfartsdag. Qilaliarfik. Qilaliarfik. Qilaliakaangaatsialeq. Suu. Suu. Aa, tassami. Ja. Suu. Ja. Eqqarsarpisingaaravi angajulliit? Tassa qimattarnerani eqqartoriartigu taava sumiinnersoq eqqarsaatigaluariga. Soorlu. Ja. Uagut pingasuulluta? Aa, tassami uani aallakaatitassiami soorlu. Qimattussanngulerpagut aasiit isiginnaartunnguamik. Ilumut ila. Kisianni oqaatigisinnaavara. Ilikkagaqarpugut tassa ila. Qimakkaluarluni kammagiittoqarsinnaavoq. Aap. Kisianni aamma ajorneq ajorpoq tassami illuatungilerniaannarlugu. Aappi. Ilai aamma paasinarsinnaasarput immaqa sooq kammagiissinnaanngilaq. Aamma taanna ajunngilaq. Aamma ajunngilaq. Kammagiittagaqanngillat. Ja. Ja. Inissaqarpoq. Piumagaangamik ukua kammagiissinnaasut. Suu. Ja. Tassa taanna aasiit ila inuup inoqatimmi imminut aaqqiinissaat. Aappi. Isumaqatigiillutik, isumaqatigiissinnaanngikkuni aamma tassa ajunngilaq. Tassa taama aaqqiisoqaannarpoq. Aamma isumaqatigiittoqartarsinnaavoq kammagikkusunnani kisianni kamaannani. Suu. Suu. Qimannermut toqqammaviusut aamma assigiinngitsorpassuusinnaammat. Imminut qatsutiinnarlutik qimattut immaqaluunniit allaleриsoqarsimammat immaqaluunniit bla bla bla. Ja. Imaluunniit sorpassuit. Kammagiikkaluarluni aamma qimareerluni. Aappakoq aappartaaraangat taamaassinnaavoq aappartaajusup nuannarinngikkaa kammagiittut. Naggasiissavara. Qimannikuugaluarluni, aappari qimareernikuugaluarluni, aappakoq uterfigeqqinneqarsinnaava? Nej. Nej. Uanga taamaattoortarnikuuvunga. Aa, tassami ilaa. Logiskimik eqqarsassagaanni qanoq eqqarsaatigalugu unaanngitsoq naamik. Naamik, peqquteqarpoq. Peqquteqartumik taavalu aamma oqartariaqartoq taanna aldrig gå tilbage til en fuser. Ja. Apeqqutaallunimi qanoq qimanneq. Men eqqartugassarujussuugaluarput. Ila. Suu. Soqutiginaq. Soqutiginaraluarpoq. Suu. Ilissi aamma eqqartulaarniarisigit. Namminerluunniit misigisaqarsimagussi assigiinngitsunik qimannermi, uteqqinnermi, kamaannermi, imaluunniit qimakkaluarluni kammagiinnermi allassinnaavusi. Ila, uunga. Uunga, imaluunniit uunga. Asakki arla. Ja. Juuni. Taamaakkaluartoq qujanartumik. Kukkurulo. Wow, wow, ai, sakkuinanakka. Torralaartorusama ila taamaattumik, qujanartumik, una aallakaatitaq naammasserigaluartoq uterfigeqqittuaannarsinnaavat. YouTubekkut ujarlugu. Ila. Torralaar. Nå. Ai. Ai! Kommer du til frokost? Anaanaga tassa illit. Nej, sutussaagut. Mamartutorta. Suu. Nulluara, sunigornartutnik. Aa, allattoqarsimavoq.